Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mathew Malong Bill. Batang berita, Sarawak bulih penatai pemisi baru nengah ekonomi gadung bepelasarka kuasa ulih dikena baru sereta palan nyimpan karbon tauka carbon storage di baruh undang-undang tanah baka ke udah dikemendarka ba Aum Kunsil Negeri Dun Sarawak ke-19 apin lama ke udah. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, buah penemu enggau langgur ungkup ubah undang-undang di baruh Kanun Tanah enggau Hak Langit ba Sarawak deka diteritka endur nyimpan karbon ditanam baruh tanah lalu nadai ngeruga tauka ngerusak rampa menua. Dunia menghadapi masalah alam sekitar. Selepas pilihan raya tu tek, saya mula kementerian baru bernama Kementerian Tenaga dan Kelestarian Alam Sekitar. Untuk kita menjagakan alam sekitar kita tu. Iya madah munyi nya maya bejadika pengerami Nanggam Kaul Aidilfitri Dun Samariang hari 6. Nerang silik Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah nengah polisi ke betul diumbak segang jeman digital diatu, sektor ekonomi gadung bepelasarka kuasa ulih dikena baru tu deka nambah ke penatai pemisi Sarawak. Jadi kita di Sarawak tu Alhamdulillah lagi hijau dan kita mesti pertahankan kehijauan tu sebab ialah kita nak ngaturkan supaya kita nangkap karbon tu yang dikeluar di alam kita kita tu. Kita tangkap, kita simpan dalam tanah. Sebabnya kita pindah juga tanah kita supaya ada rang undang-undang dan juga undang-undang yang memastikan it is legal for us to store carbon dalam kawasan tanah kita. Saya kongsi tu kerana nama kita kan si banyak kawasan dunia yang boleh store carbon. Ya Tuhan sayangkan kita di antara yang boleh ialah di kawasan tanah Sarawak di perairannya. Kalau tu berlaku kita boleh store carbon. Dan siapa nak store carbon ya mesti bayar. Berita udah tu, urang 100 ikut peranak betuang nerima pemberi Ari Upis Pengintu Pendiau Raban Bangsa Sarawak JKMS berserimbai enggau pengerami Ari Gawai tidak datai. Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas ngemujur ke pengawak nyuak ke pemerinya ba pengerami Sejambak Kasih Ari Gawai 2022 ba Dewan Sekolah Sekondari SMK Sepauh kemari. Bajako ia Datuk Amar Douglas Uggah madah bala pegawai JKMS patut nerang ngagai rakyat bak menua pesisir pasal bantu ke bisik disedia JKM laban lagi mayuh rakyat lebih agi ba rumah panjai nak nemu perkaranya. Dulu harinya Sapit Menteri Pemansang Orang Indo Anak Miat Enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Muhammad Razi Sita madah Perintah Sarawak udah ngagih ke sepenyampau 2.7 juta ringgit untuk bantu gawai ngagai 25,891 ikut orang ba negeri tu. Ia madah tu nyengkaum 2,102 ikut hari betuang lalu perintah udah ngagih ke 210,200 ringgit ungkup tujuhnya. Ngelansa pasal bantu nintiang bulan kebukai Muhammad Razi madah hari Januari nyentuh April tahun tu JKMS sudah nguna sepenyampau 81 juta ringgit belanja dikena mantu 51,495 ikut penerima bak Selampur Sarawak. Bak menua betuang aja ko ia bisi 4,191 ikut raban penerima bantu ku dah nerima agih sepenyampau 6.6 juta ringgit. Nanggan kenya bala graduate Melayu diperansang ngerebut peluang ke udah disediakan Perintah Sarawak lebih lagi dikena nyapai juluk Sarawak Mansang Manggai tahun 2030. Kena ke Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awan Tengah Ali Hassan, mayuh strategi dalam bermacam bidang udah dirintai dikena nyungkap pemansang ekonomi, ramah ngongintu rampak menua berpelasarkan tiga perkara besar bab pelin strategi pemansang udah COVID-19 PCDS 2030. Datuk Amar Awan Tengah Madam Munyinya bajako ia ke dibaca Sapit Menteri Perambuk Negeri, Pengatur Tanah Ngau Rampak Menua Sarawak Datu Len Talif Saleh, ba pengerami Nanggam Kaul Aidilfitri Ngau Ngabang di atur Seraka Graduate Melayu Sarawak IGMS ba Hotel Raya di Kuching kemari. Kita harus fokus dalam mempertingkatkan kesejahteraan masyarakat kita, menjaga kebaikan dan membangunkan negeri ini. Ia adalah trust yang ditekankan oleh kerajaan negeri sejajar dengan post-COVID-19 Development Strategi 2030 yang mahu melihat pembangunan seimbang di seluruh Sarawak. Untuk memastikan kestabilan politik terus dijaga di samping menjamin keharmonian bermasyarakat. Ba pengujung jaku iya, Datu Len madah diri deka ngagihka belanja sepenyampau RM20,000 dikena IGMS ngatur aktiviti komuniti. Saya beri peruntukan 20,000 lah. Ba pengerami nya, bala temuai ke datai dinahka enggau bemacham pemakai Aidilfitri ditangkan enggau aktiviti beperindang. Terus nampung isi berita, Palan Tugung Biologi Sarawak, SBC, nyain Sempekat Kunsi Untung BSA enggau enam komuniti bansa etnik dikemataka Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak Datuk Roland Sagah Wee Inn ba begunan SBC, Padawan kemari. Enam komuniti ke bisi ngambi bagi ba projek Lit Sara tu iya nya komuniti Bidayuh ari Kampung Kiding Padawan, komuniti Kelabit ari Pa Ukat enggau Pa Lungan Bario sereta komuniti Lun Bawang ari Long Telingan enggau Long Kerebangan Lawas sereta mega ari Long Rusu ba Kelalan. Sekretari Perintah Sarawak ke mega Chairman Kaunsil Tugung Biologi Sarawak Datuk Amar Jau Sameon madah, nengah sempekat kunsi untung keterubah nya, lima komuniti begulai udah mujur ngasilka 860 liter minyak pati ditangkan bayar peminta minyak sereta untung asil ari bejual produk nya sepenyampau lebih RM600,000. Biodiversity. According to the World Health Organization, up to 80% of the world's population depends on traditional use of medicine for its primary health needs. In fact, many, many medicines are based on traditional knowledge. For that reason, when scientists look at about 120 plant-based medicines, 74% were reported to be derived from this source. Therefore, Sarawak, with almost 40 ethnic communities and estimated 15,000 plant species from Borneo, there is a very high likelihood that a useful medicine or application can be found from our biodiversity. Ku iya mayuh untung diulih asil ari ngena biologi dalam ngasilka produk minyak pati sereta ubat bepelasarka tradisional kelimpah ngelakuka pemesai guna nyaga tugung biologi tu. Ba program ke sama, Menteri Pelajar Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak Datuk Roland Sagah Wee Inn nyemetak madah nengah atur tu komuniti deka diberi kuasa ngempu projek enggau bejalaika pengawa mantis minyak pati dikena ngasilka produk dalam menua. I'm happy to hear from Yang Berhormat Datuk Amar Jau, the chairman of Sarawak Biodiversity Council, that the first signing of the benefit sharing agreement for Litsara is a registered trademark, eh? R there, was in 2019, is beginning to generate income for the communities whose traditional knowledge have provided leads for R&D and ultimately product development. Ngalih ngagai ripot Aum Dun Sarawak ke-19 di Kuching. Perintah Sarawak terus ransing berandau sereta berunding enggau perintah besai dikena nentuka hak negeri tu ulih diambil pulai seriris enggau Sempekat Malaysia 1963 MA63. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA63 enggau Kaul Sarawak Perintah Besai, Dato' Sharifah Hasidah Sayeed Aman Ghazali madah, antaranya nganjung nama calon ngarika Sarawak dalam Kaunsil Asil Dalam Negeri LHDN. Dan ini penting untuk memastikan kerajaan Sarawak mengetahui kedudukan keuangan negara. Dan ini juga penting untuk membantu usaha kerajaan Sarawak dalam perbincangan dan rundingan berkenaan pemberian khas di bawah perkara 112D Perlembagaan Persekutuan. Iya madah munyi nya maya nyaut tanya ari Adun Satok, Dato' Ibrahim Baki ari Lima. Ku iya perambu ubah nya udah dibantai bekaul enggau rintai undang-undang di baruh tagas ke-9 Konstitusyen Perintah Besai. Ku iya perambu nya lebih agi dikena mindahka perkara dagang temuai ari rintai 1 iya nya rintai Perintah Besai ngagai rintai 3 iya nya rintai begulai. Nangkan ke nya Dato' Sharifah Hasidah madah perkara bukai ke ditagih agi di Kaum nyengkaum isu ngatur agensi akim ba Sabah enggau Sarawak, perambu nambah karaban Senator ari Sarawak enggau Sabah ba Parlimen sereta perambu ngaku Opis Kerja Raya JKR Sarawak. Opis Parit Ngau Entali Ai DID Sarawak serta Opis Bekalai Menua Pesisir JBALB Sarawak nyadi Opis Teknik di baruh notis kira-kira 182. Udahnya, servis pengerai bak Mukah patut dikemana dengan cara nganjun doktor pakar bak Hospital Mukah. Tu dikena mutar ke penanggul ke ditapi raya tidak berguna ke servis doktor pakar. Kena koya sebedau tu enti bisi emergency bala pesakit nyau dianjung ke Hospital Bintulu ngau Hospital Sibu. Saya berharap pihak kerajaan mempunyai perancangan untuk meningkatkan mutu perkhidmatan kesihatan dari aspek fasiliti serta penempatan doktor pakar di Hospital Mukah. Ini secara langsung dapat mengatasi masalah yang dihadapi oleh penduduk di seluruh bahagian Mukah apabila berlaku kecemasan yang sebelum ini terpaksa dihantar ke Hospital Bintulu dan Hospital Sibu. Ia madah munyinya maya bertalat ke motion Jaku Basa Ari Tuai Pemegai Menua TYT Negeri Sarawak ba Aum Dun Sarawak ke-19 api lama ke udah. Ko ia BCCT agi perengka guna ke cukup berguna ba palan upis perintah bagi menua Mukah ianya upis wang turu pengerja pengawal KWSP. Kebuah pihak laban upis KWSP ke pemadu semak semina bisi basibu, jadinya tu sarayat ari Mukah dekat ngatur sebarang pengawal berkaul ngau KWSP laban jauh serta berguna ke mayuh belanja. Pihak Megah Sarawak agi tubah mayuh tanah ndor ngemansangkan sektor bertanam bertupi berdandang besai. Adun Opar, Billy Sujang madah sita ia cukup besar penau endor berjalai ke pengawak bertanam bertupi. Berebak ngonya ia madah sukung hari perintah berguna amat dikena ngidup ke baru sektor bertanam bertupi ke kalak terjanggal. N1 Opar merupakan kawasan luar bandar yang tidak mempunyai pasar ataupun pekan di mana kebanyakan penduduknya adalah golongan petani yang masih mengamalkan pertanian secara primitif ataupun tradisional. Mereka menanam pelbagai produk pertanian secara kecil-kecilan. Walau bagaimanapun, terdapat juga beberapa kawasan pertanian yang diusahakan secara berkelompok. Contohnya, sawah padi di Payak Noang, Kampung Jugan dengan keluasan 52 hektar, Payak Kirangga di Kampung Sedaing dengan keluasan 42 hektar, Payak Sebaung di Kampung Tebaro dengan keluasan 21 hektar, dan juga Payak Rukam dengan keluasan 18 hektar. Namun kawasan-kawasan ini walaupun diusahakan oleh ramai yang melibatkan ramai penduduk, namun masih tidak mempunyai jalan pertanian serta sistem pengairan dan perparitan yang baik. Yang madah munyinya maya bertalat ke motion Jakub Basa Ari TYT Negeri Sarawak ba Aum Dun Sarawak ke-19 Ari 5. Nangkan kenya yang ngarap ke perintah dengan agensi berkawal ngatur strategi ngau program latih ku serta bengkel bertanam bertupi ungkup peranak menua pesisir lebih agi basita opar. Dikenang ujung ke berita, Rang Undang-Undang RUU Kanun Tanah Ubah 2022 endang serius ngau strategi Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg tidak nentukan negeri itu nyapai status menua Mansa Manggai tahun 2030. Adun Tamin Insimir Christopher Gira Mada, Premier Sarawak ngemeratkan sekedar sektor ekonominya di enjin pemansang, bakal sektor ngagak barang bertanam bertupi berdandang besai, dagang temuai, kampung, ngali ngau servis rama. Tuan Speaker, our Sarawak Premier Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg has highlighted Sarawak strategy to achieve developed state by the year 2030. Abang Johari revealed that the six economic sectors as the main engine growth, namely manufacturing, commercial agriculture, tourism, forestry, mining, and social service. The amendment of this bill is projected to increase growth the other six economic sector. Yang madah munyinya maya bertalat ke RUU-nya Badun Sarawak ke-19 April lama ke udah. Perkaranya ialah dekat ngerandang pemansang industri baru serta ngemanah ke industri ke bisik dia tu, kelimpah numpu ngagai pengawal ngasil ke penatai permisi engau megak peluang gawa ungkup rakyat Sarawak. Kelimpah harinya Adun Tamin Megak Madah, ubahnya berguna amat dikena nentu ke hak Sarawak terus dijaga. Nak kata dulu edisi ngalih hari bergulai ngau aku Matthew Malombil. Berita kesilik lagi tau dipedak dengan semua laman media UKAS, nyengkau portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.